Komið sæl, þetta Ísland í dag. Já, hér glaðbeitt fólk sem að hefur komið sama ríkisstjórn, Geir H. Haarde, forsætisráðherra og Ingibjörg Sólrún Gísladóttir verðandi utanríkisráðherra. Velkomin. Takk. Já, það ekki að sjá á ykkur þreytumerkin en þið hljóta að vera þreytt eftir undanfarna daga. Það mikið búið að ganga og heilmikið búið að afreka. Já, já, maður svona farin að líjast en ánægður og lúinn, það góð tilfinning. Ari, hendum okkur í því að ræða þessi atriði sem þið nú komið ykkur saman í stjórnarsáttmálanum. Það eru svona nokkrir hlutir sem að fólk hefur svolítið velt fyrir sér, eins og til dæmis það að allt sem tengist þessari stjórn fór fram eða svo gott sem á Þingvöllum, þetta tilraun til þess að festa nafnið Þingvallastjórn við hana og til þess að losna við Baugsstjórnarnafnið? Ég held nú að það sé mjög gott heiti á svona ríkisstjórn, Þingvallastjórn, fer vel á því þegar stærstu flokkar þjóðarinnar ná höndum saman, taka höndum saman þetta verkefni. En það vill til að í ráðherrabústunum og Þingvöllum mjög góð aðstaða til að vinna í svona máli. Aðstaðan þannig og húsaskipan að þetta hentar mjög vel, stutt frá bænum og bara gott að loka sig þar af til að vinna í þessu. En reyndar vorum við nú í ráðherrabústunum líka og Byrjuðum þar og enduðum þar. Já, já. En hvað finnst þér, Ingibjörg, þetta þessa tilraun Framsóknarmanna til að festa við ríkisstjórnina nafnið Baugsstjórn? Að ég gef bara ekkert fyrir það og ég hef enga trú á því að svona uppnefni festist við þessa ríkisstjórn og eins og forsætisráðherra kom inn á að þá þingvellir góður staður fyrir svona sáttastjórn. Þeir eru sögulega sættir, tveir stórir flokkar sem að hafa staðið að ýmsu leiti fyrir svona öndverða póla í pólitíkinni að ná saman og við erum staðræðan í því að reyna að stuðlega sáttum um mikilvæg verkefni, efnahagsmálin, umhverfisvendina, velferðarmálin og svo framvegis. Þannig að mér finnst fara vel á því hvað á maður að vera ef ekki á þingvöllum ef maður að sættast. Geir, hvað myndir þú segja þetta uppnefni Framsóknarmanna á þessari ríkisstjórn? Þeir eru fúlir, við heyrum það mjög vel á nýjum formanni Guðna Ágústssyni í hádegisviðtalinu hér á Stöð 2 í dag. Hvað vilt þú segja það? Við höfum nú ekki langan tíma í þessu viðtali og ég tel ekki við með að eyða honum í svona rugl. Nei, en þið talið frjálslynda umbótastjórn, þeir tala gangu svo langt að tala hægri sinnaða ný frjálshyggjustjórn. Já, þeir fara víða þessir orðaleppar sem að gripa til þessar mundir. Ég held að fólk ætti nú bara að lesa stefnuyfirlýsinguna og sjá svo hvernig henni verið fyllt eftir og dæma eftir á. Ég ger ekkert með svona merkimiða. Mér finnst líka dálítið merkilegt að vera að gefa svona merkimiða fyrirfram. Það ekkert sem í stefnu yfirlýsingunni sem gefur tilefni til þess að gefa þessari ríkisstjórn þetta heiti. Þvert á móti þá þarna gríðarlega áhersla lögð og ýmislegt sem varðar velferðarþjónustuna, á fjölskyldurnar, á heimilin, á jafn tækifæri fyrir alla, á jafnréttismálin og svo framvegis. Þannig að ég held að menna eftir nú dæmana verkunum. En hvenar, vegna þess að nú hafa mér rætt svolítið mikið um það hvernig þessi stjórnarmyndun kom til og svona samræður ykkar á milli, hvenar hófust í raun og veru svona þreifingar á milli flokkana? Ég var hér í þáttum, bæði hjá ykkur og í sjónvarpinu, daginn eftir kosningar. Og sagði þá alveg sérstaklega að allir þessir formenn flokka sem þarna sætu væru kunningjar og myndu auðvitað tala saman, auðvitað tala menn saman eftir kosningarnar, þingmenn tala saman. Þannig að ég sem formaður í stærsta stjórnmálaflokknum leit á það sem mína skyldu að hafi yfirsýn yfir sviðið hvaða möguleikar væri í þessari mynd. Það mitt hlutverk og ég hefði brugðist mínum skyldum ef ég hefði ekki sinnt í hlutverki. Hófust samræður ykkur þá strax þennan dag? Nei, það gerist nú ekki þannig en það hefði alveg geta verið, ég meina það hef ekki verið neitt óeðlilegt við það að fólk tali saman. En það sem að síðan gerist þegar að Framsóknarmenn ákveða boða til fundar og slíta stjórnarsamstarfinu, þá bar mér auðvitað skylda til þess að bregðast við og ég frétti það fyrst í gegnum fréttamann að þetta væri yfir ofandi. Áður en að forystumenn flokksins sögðu mér að þessi fundur væri að hefjast. Svo frétti ég nú það að sem sagt vissi ekki fyrir fram nákvæmlega niðurstöðun en svo komum við þeir til mín og tjáðu mér það að þeir vildu slíta svo við gerðum það síðan í mestu góðsemi að tilkynna það við myndum hætta. En mér bara skylda til þess að bregðast við þessu og gerði það og niðurstöðan að því situr nú hér þessi þetta samstarf okkar. Þannig að þreifingarnar hófust ekki á milli þín og Þorgerðar
Katrínar löngu fyrir kosningar eins og látið við liggja það eins og í morgunblaðinu? Nei, sko, það sem að er að gerast bæði hérna á kjörtímabil eða til lok kjörtímabilsins og í aðdraganda kosninga og síðan eftir kosningar er að það eru allir að tala saman. Fólk eru alltaf að tala saman og reyna átt að segja á því hvernig landið liggur, hvaða möguleikar eru í stöðunni. Ef og þegar úrslit liggja fyrir og við vorum auðvitað í sambandi við framsóknarmenn, við vorum í sambandi við Vinstri græna, frjálslynda og sjálfstæðisfólk. Það bara eðlilegt að þannig sé það og ég hygg að við spyrðu forystumenn framsóknarflokks og Vinstri græna, þá hlýtu þeir líka viðurkenna það, að þeir hafi verið að ræða við fólk í öllum flokkum. En það var þessum málum dagsins, sem svo ráðherramálum? Svo er það ráðherramálin og Ingibjörg þingflokkur samfylkingarinnar gaf þér í gær umboð til að skipta út ráðherrum á kjörtímabilinu. Fórst þú fram á það eða var ekki sátt ráðherraskipan? Nei, þannig að þingflokkurinn sé raun að fá þig til að skipta út? Nei, hvað þetta? Það var fullkomin sátt um ráðherralista og það var samþykktur einróma bæði í þingflokknum og í flokkstjórninni. Mér fannst hins vegar skipta máli að hafa þetta umboð frá þingflokknum nú þegar ef til þess kæmi að maður vildi gera einhverjar breytingar og það var bara fyrst og fremst þess að svona hafa þessa heimild í farteskinu en það var fullkomið sátt um þessa niðurstöðu. Hvað með kvennafæðina hjá ykkur Geir? Eru svona samanborið við skipan samfylkingarinnar þá virkar þetta svona svolítið gamaldags hjá ykkur? Já, við höfum margar hæfar konur í okkar þingflokki og þeim fjölgaði nú úr 4 í 8 í þessum kosningum eða við síðustu kosningar. En það bara ein ráðherra? Já, það bara ein, það er alveg rétt og það koma auðvitað fleiri sjónarmið til skjalana þegar verður að velja þarna á milli. Þetta nú eitthvað erfiðasta verkefni í formanns í stjórnmálaflokki, það er að gera þessa tillögu ráðherra í ríkisstjórn. Og ég þurfti auðvitað að horfa víða yfir sviðið. En því ekkert að leyna að það eru niðurröðanir á listum og úrslit prófkjara sem að hafa meðal annars áhrif á þetta þó að það sé náttúrulega ekki eina atriði sem skiptir máli þessu. Ert þú svo sett ósammála Ingibjörgu hvernig valið inn í ráðherrastólana með þessum kynjakvóta? Já, við höfum ekki vilja taka upp slíkt. Þau eru með ákveðna reglu í því efni og það, hún kemur svona út. Það er ekki endilega þá þar með sagt að það sé verið að velja nákvæmlega hæfasta fólki. Það er þá hugsanlega verið að víkja einhverjum til hliðar sem að fellur á þessu prófi að vera ekki kona í þessu tilfelli en ég skil þeirra aðferð og í mínu þingflokki var samstaða um mína tillögu en ég veit vel og skil vel að það er ekki allir fullkomlega sáttir og það eru þetta sem betur fer í okkar þingflokki mjög margt fólk sem að eru ráðherrefni og við sjáum svo til hvernig þau mál þróast. Getur verið að við eigum von á því á kjörtímabilinu að sjá ráðherra skiptingar einhverjar? Það er aldrei hægt að útiloka neitt slíkt en það er bara tekin hér ein ákvörðun í einu. Við höfum ekki ákveðið neitt með það og varðandi samanburðið við samfylkinguna að þessu leiti til að þá var það þingflokkurinn sem myndi taka slíka ákvörðun. Við erum þetta með konurnar vegna þess að ég vil vekja athygli á því að þessar konur sem að komu inn í ríkisstjórnin ásamt með mér, það er Jóhanna Sigurðardóttir og Þórunn Sveinbjarnardóttir, þær eru auðvitað í sínu ráðuneytum vegna þess að hvorum sig vil ég segja, er fremst meðal jafningja á því sviði. Jóhanna hefur þessa gríðarlegu þekking og reynslu í velferðarmálunum og sómið sér þess vegna vel í þessu ráðuneyti og er að koma að hangað aftur eftir langt hlé. Og Þórunn Sveinbjarnardóttir er náttúrulega mikil baráttukona í umhverfisverndarmálum og ég lít svo á að það að hún setjist í þetta ráðuneyti, það sé bara ákveðin vísbending um það hvernig við ætlum að vinna. Þannig að þær eru þar vegna þess að þær eru hæfastar meðal jafningja til að sinna þessu málaflokkum. Heilbrigðisráðuneytið, Ingibjörg, þið gáðu það eftir til Sjálfstæðisflokksins. Ekki eftirsjáði því, voru það ekki mörg brýn verkefni þar innan dyra sem að þið hefði viljað sinna? Jú, við gáfum það sjálfur sér ekkit eftir. Við áttum ekkit heilbrigðisráðuneyti. Við erum að koma að þessu ríkisstjórnarborði og skipta með okkur ráðuneytum og það eru auðvitað allt undir og allt opið í sjálfur sér. Auðvitað eru ýmis ráðuneyti þetta sem maður hefði viljað fá. Ég geti sko nefnt heilbrigðisráðuneyti, geti nefnt fjármálaráðuneyti, geti nefnt menntamálaráðuneyti og svo framvegis. Því allt eru þetta málaflokkar sem eru gríðarlega áhugaverðir og skipta. En menn hafa viljað svona meina það en sjálfstæðismenn væri nú kannski, já, þeir myndu
að sumuleiti vinna gegn þeim sjónarmiðum sem þið hafið haft í heilbrigðis- og velferðarmálum í heilbrigðisráðuneytinu og það sem að stendur í stjórnarsáttmálum fjölbreytt rekstrarform og svo framvegis, það kannski rýmar aðeins við það. Nei, ég vil benda á það að það stendur nákvæmlega það sama í stefnu yfirlýsingu samfylkingarna frá síðasta landsfundi möguleika þess að bjóða upp á fjölbreyttari rekstrarform í heilbrigðisþjónustunni og nota þar þjónustusamninga eða útboð en alltaf leggjum við áherslu á þetta að það hafi allir jafnan aðgang að þjónustunni óháð efna og það grundvallaratriði þar að segja að hið opinberi aðili hann ábyrgist þennan þátt Geir, því að tala þarna fjölbreyttara einmitt rekstrarform og að kostnaðagreina í heilbrigðiskerfið og fjármagnið að fylgja sjúklingum hvað þýðir þetta Við erum bara að leita leiða til að ná fram meiri hagkvæmni í þessu kerfi Það fara gríðilega miklir opinberir fjármunir í okkar heilbrigðiskerfi og það fínt að við höfum hérna, efna á því, við erum rík þjóð, við getum komið vel fram á þessu sviði við þá skjólstæðingar sem þarna hluta máli, en það sjálfsagt og það eðlilegt að leita jafnan að hagkvæmustu leiðunum, svo fremi að það rýr ekki þjónustuna og svo fremi að það bitni ekki á efna. Meiri einkarekstur? Það alveg til í dæminu, en það þýðir ekki endilega það að að ríkið hætti að borga fyrir þetta þvert á móti. Sem við spyrja hvort að kerfið verði bandarískara. Það alveg fráleitt. Það má ekki gleyma því að það eru auðvitað heilmikill einkarekstur í heilbrigðisþjónustunni nú þegar. Það mikið sjálfstætt starfandi sérfræðingum. Það eru hérna, sjálfstæð hjúkrunarheimili rekin af ýmis félagasamtökum eða einkaaðilum. Þannig að það eru ýmis rekstrarform nú þegar í heilbrigðisþjónustunni. Aðalatriði er alltaf þetta. Að tryggja það að allir hafi jafnan aðgang óháð efnahag. Með efnahagsstjórnina Ingibjörg þegar að þið gagnrýndu sjálfstæðisflokkinn og hans ríkisstjórn fyrir það hafi ekki haldið alveg nógu vel á spöðunum það sér ekki stað í stjórnarsáttmála og miklar breytingar verið gert á og það talað efnahagslegan stöðugleika og áframhaldandi styrkastöðu ríkissjóðs og svo framvegis var þetta ekki svo slæmt þegar upp á staðið Já, sko, við erum náttúrulega, þurfum kannski ekki að vera að deila það hvernig ástandið er. Við vitum að hér hefur verið mikil þensla, viðskiptahalli, verðbólgan hefur verið talsverð og vextinir háir. Og það eru auðvitað mikilvægt og það hlýtur að vera sameiginlegt keppikefli okkar allra að ná niður vöxtunum og halda verðbólgunni í skefjum. Og það það sem við leggjum áherslu á að verði gert. Og það getur þýtt aðhald í efnars... Og frekari skattalækkanir. Það opnað á þann möguleika og það satt meðal annars með hækkun skattleysismarka. Þetta verður að skoðast. Og frekari skattalækkun á til dæmis fyrirtæki einstaklega. Þú sagði það fyrir kosningar, þú teldir ekki rúm fyrir frekari skattalækkun. Það segir í þessu að það skuli skoðað með frekari skattalækkun á fyrirtæki, hvort að það sá möguleika sé fyrir hendi. Og það bara munum við gera á kjörtímabilinu. En ég tel að aðalatriði í þessu sé að við reynum að tryggja hérna stöðugleika í okkar efnahagsmálum og við einhendum okkur í það. Höldum áfram varandi sveitarfélögin stendur til að færa verkefni til sveitarfélagana sem að þið hafa ekki haft undir höndum að enga til Það ekki að segja sér neitt nýtt í því efni það talað að auka samstarfið í sveitarfélögin og það talað málefni fatlara en það ekki nýtt atriði hvað þetta varðar Við leggjum áherslu á gott samstarfið í sveitarfélögin það hefur reyndar verið það í mörg ár En þau mun í framtíðina mínum dómi taka að sér stærri hlut en að opinberu þjónustu og það gildir bara að þróa það áfram eftir því sem að báðir aðeins geta sett sér við. Þjónusta aldrar að verður hún Sko þar held ég að vissum sammálum að það sé heppilegt að færa meira af henni frá ríki til sveitarfélaga. Og það ákveðin skörun í þessu kerfi sem þetta núna, heima hjúkrun, heima þjónusta og fleira í þeim dúr. Það sem er hægt að annarkvæmt veita betri þjónustu fyrir sama pening eða þá að jafngóða þjónustu fyrir eitthvað minni kostnað. Jafnréttismálin, Geir, þau bera góma í þessum stjórnarsáttmála. Það eðlilegt. Það á að eyða ýmsum vanda sem að hefur steðjað að hvað jafnrétti varðar og launamun og svo framvegis þurfti Ingibjörgu Sólrúnu til þess að laga þessa hluti. Við höfum unnið mikið í þessu máli, til dæmis þegar ég var í fjármálaráðuneytinu þá var farið í mat á þessum hlutum og reynt að grafast fyrir það hvort það væri kynbundinn launamunur óútskýrður hjá ríkinu og hvað væri þá til ráða. Við erum alveg tilbúin í það að fara í slíka athugun og nýja leik og reyna að gera eitthvað raunhaft til þess að vinna bug á slíku. Ég held að engin vinnuveitandi vilji verða uppvísa því að mismuna að þessu leiti milli sinna starfsmanna og við erum bara að taka höndum saman við atvinnulífið eins og þarna segir að reyna að uppræta slíkt.
Þetta mikil stefnu yfirlýsing og við munum kannski ekki nóg að fara yfir allt en við það ekki hægt að komast hjá því Ingibjörg að spyrja þig út í Ísland sem að verður áfram á lista hinna staðföstu þjóða. Átti það ekki verða ykkar fyrsta verk í ríkisstjórn að taka Ísland af þessum lista? Jó, það sem þú mátt ekki gleyma að fyrir kostningar þá stemdu við auðvitað því að fella þá ríkisstjórn sem hér satt og mynda ríkisstjórn með Vinstri grænum og Frjálslyndum og við vorum sammála þetta atriði að í slíkri ríkisstjórn þá hefðu menn vilja taka Ísland af lista hinna staðföstu þjóða. Þessi mál hefur verið deilt eins og við vitum og það hefur verið meiningamunur á milli okkar og hérna Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks þennan lista. Við ákváðum einfaldlega að slá strik yfir þessa fortíð en yfirlýsingin skýr frá ríkisstjórninni. Hún harmar stríðsreksturinn í Írak og það mjög mikilvæg yfirlýsing frá nýrri ríkisstjórn. Áttu vona að einhverju viðbrögð frá Bandaríkjamönnum vegna þess að nú eru þú utanríkisráðherra bara á morgun. Tekur við formlega. Áttu vona að einhverju viðbrögð frá Bandaríkjamönnum vegna þess? Það get ég ekki skilið. Ég veit ekki af hverju rétt að bregðast við. Þetta bara við erum sjálfstætt ríki með sjálfstætt og fullvalda ríki sem að hefur sínar eigin utanríkispólitík og þetta bara skýr yfirlýsing. Ég held að sé nú fáir sem ekki harma ástandið eins og það núna í Írak og það hverða á það. Er þetta ekki bara innan tóm og marklaus yfirlýsing? Hverða á það þarna við munum vilja beita kröftum okkar að uppbyggingar og mannúðastarfi í þessum heimshluta. Við erum bara sammála það að því að við erum nú þekktir hér sem heitir Ísland í dag en ekki Ísland í gær að horfa fram á veginn hvað þetta varðar. Það gagnslaust og tilgangslaust að vera fjasa það hvað stóð í fréttatilkynningu frá Hvíta húsinu fyrir 4 árum síðan. En dugar þessi yfirlýsing Ingibjörg kjósendum Samfylkingarinnar heldurðu? Já, sko, við erum auðvitað að tala þarna að við erum hörmum stríðsreksturinn í Írak. Og það mikilvæg yfirlýsing af okkar hálfu og síðan það bara spurningin að við beitum okkar afli til þess að aðstoða það fólk sem að hefur orði fyrir ýmsum hörmungum vegna þessa stríðsrekstur sem er flóttamenn víða í löndum þarna í kring. Og það bara mikilvægt í þessari stöðu eins og hún núna. Höldum okkur aðeins í útlöndum, Geir, ESB, ertu núna tilbúnari til þess að ganga í ESB heldur fyrir kosningar? Nei. Hvað þýðir þá þetta opinská umræða ESB? Hefur hún eitthvað markmið? Hún þýðir það sem það lögum það liggur í augum uppi, það sjálfsagt að ræða öll mál. Og við höfum aldrei útilokað það í sjálfstæðisflokknum aldrei og ævi að afstað okkar kynni ekki að breytast. Við höfum orðið sammála það að setja á laggirnar sérstaka nefnd til að fylgjast með þróun mála í Evrópusambandinu sérstaklega og meta það hvort einhver breyting verður á aðstæðum sem að skiptir okkur máli. Þá var það menn að meta þá hluti eins og þeir gerast. Þetta bara eðlilegt. Horfir þetta sömu augum og Geir, Ingibjörg? Já, sko, þarna líka meiningamunur á milli þessara flokka. Við höfum auðvitað verið þeirra skoðunar að Ísland ætti að undirbúa sig undir það að geta sótt um aðild þegar að fólki sýnir svo þjóðin samþykkir það. En og við teljum mikilvægt og höfum talið mikilvægt að fylgjast vel með þessar umræðu en gerum okkur grein fyrir því að við erum eini flokkurinn sem hefur haft þessa stefnu og svona afdrifarík skref þarf auðvitað að vera víðtæk sátt. Þarna er komin ákveðin vaktstöð eins og við höfum kallað sem að leggur þetta hagsmunamat stöðugt á þessi mál. Og verður bara að vera viðbúið öllum breytingum sem upp kunna koma. En hversu markviss getur þessi opinskáa umræða með ESB orðið? Ég, hún náttúrulega getur orðið markviss, það engin ekkert vafamál, en ég held bara, sko, við tókum þá afstöðu þessu máli og reyndar fleirum, reynum ekki að samfara hvort annað eða telja hvort annað á band hins aðeins. Við höfum ólíka skoðanir á þessu, horfumst í augu við það, reynum að feta okkur áfram eiga síður, þrátt fyrir þá bara viðurkenna það að þetta höfum við ekki náð samstöð, við erum ekki að það engin sérstök millileið sem að annarkvæmt sækir fólk í Evrópusambandinu eða ekki, sko, en við viljum bara hérna, hafa þarna aðila á vaktinni til þess að fylgjast með hvort að einhverja breytinga verða sem skipta okkur mál. Það mikilvægt aðeins í þessu sambandi, sko, þarna eru þetta tveir flokkar sem að eru á ýmsum sviðum með ólíka stefnu að sjálfsögðu. Við erum ekki að bræða það saman, en við erum hérna að sameinast ákveðin tiltekin verk út á það gengur auðvitað stefnuyfirlýsingin. Annað mál sem að ykkur hefur nú greint á í gegnum tíðina, það eru umhverfismál, eða kannski fyrir öll heldur stóriðmál. Steingrímur J. Sigfússon sagði í dag að það væri svo því að þau bara gefist upp á umhverfismálunum og þann sagði fram á mikla stóriðustjórn. Ég er bara algjörlega ósammálum, mér finnst þetta að vera einmitt mjög metnaðarfullt plagg í umhverfismálum. Við erum þarna að tala að vinna ramma og allum flýta fyrir vinnu og henni getur verið lokið fyrir árið 2009, fyrir árslok 2009.
og hún verði þessi rammaáætlun hún verði staðfest af Alþingi og hún verði grundvöllur upplýstra ákvarðana annaðhvort verndun eða nýtingu svæða með öðrum hætti og þetta finnst mér vera gríðarlega mikilvægt og meðan verði ekki farið inn á óröskuð svæði eins og þar stendur sem ekki hafa annaðhvort rannsóknarleyfi eða nýtingarleyfi. Þið ætlaði að kalla saman þing í næstu viku. Og eitt sem ég vil nú nefna sem að sko má heldur ekki gleymast í þessu, þannig eru þetta mjög mikilvægar yfirlýsingar varðandi til dæmis Vatnajökulsþjóðgarðin, varðandi Langasjó, varðandi Þjórsáverin, við skulum ekki gleyma því. En það því að ætlaði að kalla saman þing í næstu viku. Hvað gerir þér af fyrir að það þing sitji lengi og á það takast á, að það taka á einhverjum málum öðrum heldur því, bara samþykkja kjörbréf? Sko það skylt að kalla þing saman innan 10 vikna frá kosningum. Stundum hefur slíkt þing setið einhvern tíma, stundum hefur það setið bara í einn dag. Við teljum eðlilegt núna þegar það komin ný ríkisstjórn að gefa því tíma og ætla því svigrúm til þess að fjallum þingmál. Höfum í hyggju að flytja nokkur þingmál, 2-3, jafnvel fleiri. Hvað var það? Já, við munum taka nokkur áherslu mál út úr þessari stefnu yfirlýsingu, til dæmis hvað var málefni aldraðra, hugsanlega málefni barna eða aðgerðaáætlun, stjórnarráðslögin og eftirlifill fleira til þess að undirstrika það að við erum tekin hér við í sameiningu. Og síðan náttúrulega byrjar þetta á því að þingið kemur sjálfum sér á lakirnar og ég mun flytja stefnuræðu ríkisstjórnarinnar og það verður umræður hana. Og síðan sjáum við bara til, við erum ekki neitt í tímapressu með þetta þinghald. En við erum eins og vera komin í tímapressu hér með Ísland í dag. Við þökkum ykkur kærlega fyrir komuna, Ingibjörg Sólrún Gísladóttir og Geir Haarde.